Nei ma jouse, phat jouse kipatna dingin thangkouna la. Neichan uva, tuni nikho a hi, kasopinu, kanaonu, kachanu, chapang ho dinga, ahung u. Ahung pen a pat a nangman damsel a neihin puilhoi a, tuni nikho a hi, apen nikho, kum 25 chan lhinna pen nikho mang dinga kigotna, aloipa, Proho kilung toh alogon ho jouse kimkun, poi le hela phat damsel a phat phat neimusah uva, hiche kin a kimangcha dinga nangma thangvahna maicham kin ahi. Kimangcha dinga nangma hinkho le phat phat neipeh uva, hitobang tah a hi kahung kisuhkhom uva, kahung kipat thei tah jeh uvin, hiche ho jouse jal in Pathen nangma kathangvah in kipa thu kasei ahi. Kakimanchah nau pat a pat a achaichan geiya Pathen nangma lhagao vin neiumpi uva, kimanchah theina dingin, kasei diu, kasah diu, kabol diu ho jouse a nangma neilamkai uva phatthei neiboh uva naloupina sohdoh theina dingin tin nakhut a hung kilhangdoh in, nangma thangvah pumin Pakai Christa mina kahung tao u ahi. Hitobang phat hoi phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Chule hiti kinung kigong hi mi jouse Pathen jal ahin, mihem in thil ijat in kigel jongle Pathen pan lou a le imacha lolhing lou ahin, amasapen in Pathen chu thangvah in umhen lang. Chule kei hi houlim them jong kahipon, tunia jam tahtah lamkai ho, houbung lamkai ho ahin, chule haosa ho ahin, chule chulanga artist ho ahin, chule mipi jouse, kouna kanei a, hiche laiya, hiche kin a lha dinga neihung lhatpeh jouse, Pakai minin keiman kahin lem uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Chule phat chen jong le kipa thu kasei intin, lemna thu chu hichan chu hitante, kakipah e. Chang lasa anu Hoipi Karong jong eihin kigopi paipai din kahin teme. Tun maicham luidoh dingin anu Neo phat kahin pe. Kipa thu sei pumin maicham kahin luidoh e. Kei phat chan chu tante. tah eisahpeh uva, Nu Hoipi hin thangvah cheh u hite. Tuhin maicham kit ahin. Every good gift and every perfect gift is from above, ti thudol a eihil diuvin speaker pa phat kahin pe e. Nu Kimjaithem kum 25 lhinna birthday kina hung pang ho, chuteng le temna chang ho, hung ho jouse, Pathen in boncha chung uva phattheiboh cheh hen. Chijou hin kichoi tho tang. Tuni 25 ahilouleh kum 25 lhinna birthday kiti hi, thil dang dang a khu ivet na ahile 25 Jubilee ahilouleh 50 years Jubilee tina kimangin, hiche chu Old Testament khangdung a khu ivet na ahile Jubilee kiti ho hi, thilpeh jouse le thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kona ahi kiti in, chuteng le aban chu isim a ahile achom hideh lou, achom hideh lou, akiheija, alim um thei louva, alim um thei lou, vah ho Pa a kona hung kumlha ji ahi bouve. Thutheng simdoh Pathen in phattheiboh peh u hen. Hiche a kona, anu oi sunga hita chu Pathen in ahin vensui a, chuteng le ahin vettum a, ahin sin a, ajeh chu mihem hi Pathen in eihet lou u ahipon ahi. Jeremiah chu, ama chu Pathen in, nanu oi sunga na um a kona kahetsa ahitai, chuteng le kalhendohsa nahi tin aseiyin ahi. Chubang banga chu, eiho jouse, adehset a, Kimjaithem jong hi, thil khat chu idei ban uva chu gangchal a mu ding tina ahipon, hinla, hiche Pakai Pathen chun, ima jouse ahetna, eiho khankho ding, ahilouleh eiho phatna ding chu ahet soh kei ahi jeh chun, ama in thil ho hi ahin umsah ding, chuteng le tunia nangin nalunga nagel ding chu, hichan gei, mi konkhat chu, kakum atam cheh cheh le thil kahemo cheh cheh tin, mi konkhat chu akum ahung tam cheh cheh le ching cheh cheh ahi. Hinla mihem hi chamkim lou ahi jeh un, eiho hi chamkim lou ahi jeh u chun, ihai phat u aumin, igeldoh phat u aume. Hijeh chun Job lekhabu a hitin kisun in, Job bung 34 chang 32 na ahi. Hichea Job in, Pathen koma akithum khat chu aumin, chubang banga hin na ding hen. Pakaiyin nachunga amaivah salvah jing hen, chule nangma ding, nangma nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Amen. La. Leiset mihing kahina uva, nangma, nangma, ipi hi neina chu, neina peh, Chungnung pen Pakai, chuteng le kahung lut kit nadiu ka Pau le ka Pathen, tunin ka sopinu Kimjaithem jal in namin loupi kahin thangvah u ahi. Ajeh chu ama hi tuisih a hung kijil a kona nangma in phatthei nahin boh in, damna nahin pe in, hitichun nahin hoidam in, anu phei chunga ahung khanglen in, hitichun jinei thei geiya nahin puihoi jin, namin loupi ka thangvah u ahi. Vet uva, nangma phatna ho, chuteng le nangma thilbol theina, nathatna ho hin vele ding, hin simle ding hile veng. Jouse hi iti lampanga ahin veikan ham ti chu nangma in nahin het nom ding ahin, hijeh chun ahung kimanchahna, chate ho toh ahung kisinkhomna, ahilouleh aji ajenna hen lang, a insung mite toh hita chu aumkhomnau, chuteng le nangma nahoukhomnau hijongle, O Pakai, ama hi nupha mipha hung hi a, nangma in nahin puihoi a, chuteng le mi seiphatna dinga ka taona teu hi, ji le cha anei geiya phatthei achan a, chuteng le hita chu ahinkho lhung geiya leiset alen lai sunga, hita chu nangma toh chekhom lhonkhom ahi jing theina dingin jong kahung tao kit u ahi. O Pakai, tunia ka taonau le ka thumna teu lolhin theina ding le, chuteng le phatthei achan theina dingin, ahung kikhom ho, chuteng le insung miten maicham ahin luidoh un, hiche maicham hi O Pakai anen aboh um jongle nasuhtheng a. Ijah hung pan a, kathumnau le kataona teho, chuteng le ama a teho hi leiset mihem kahiuvin, kaseikhel u um intin, kasei lhinglel u um intin, kasei val u um intin, kasei ding uva lom kasei lou u jong um ding. Chuho jouse chu nei ngaidam uva, tunia ama a ding, chuteng le insung, ajeh a dinga kathumnau le kataona teho hi, ajana eisanpeh ding uva, Hatchungnung Jesu Christa mintheng pana kahung tao ahi. Amen. Koma khanpi nom kit un. Birthday prayer khat ama dingin hin simdoh kit inge. To celebrate many more birthdays with you. God bless you. Aloupin, chuteng le nei ngailutna teho, thilpeh kidang neipeh ho, chuteng le phatthei chamkim neipeh ho, kakipah un. Tua hi kipana jal le, chuteng le hiuvin, nangma in nathutheng a nasei bangin, nabol natoh ho jouse, nangman phatthei eiboh kit un tia, Hatchungnung Jesu Christa mintheng pana kahung tao ahi. Happy birthday to you, Jaitheng. Happy birthday to you. May the good Lord bless you, Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Khojol a Inpipu Pu Chungsun Karong in phat ahin lah dingin kahin hetsah e. Kana gel a chu, neocha nabol diu ham tia hi kana gel e. Mang vatot um jouse se jong thatdoh ding, chule bongsa, vohsa bol tapou te, asa te bol diu hi ti phat chu phai phai ti kana gel e. Kipa um e, Pathen in eipanpi jal hin, katute nin jong kilungset a cheng lhon in, chule kingailut lhon dan hi, iga mu ji le kikoi tu ji na chi ji uvin, chule iti ti di ham, Jaithem jong hi, tunga mi mipa ho dan ima jouse ahe. Khengdoh upin houbung hon. Anu palan dan thanom tah a chapang ho jong avetsui u. Chule bol thei thei bol. Chule tuni nikho a sah le langa le, Churachandpur langa hijongle, khosung mi hijongle chule lasa them them ho nabonchauvin nahung uva, la ngai tahtah nabon tin, chule tuni nikho hin amaho Manggouthang toh, chule aloi hon, chule Pastor pan ahin gon dungjui chun program hi nomtah a chelhau tin, chule nilhah le Gouthang jong damsot hen, ijat hin chai tan, kakipah. Phattheibohna nasatah a nei jeh in ama chunga kipa thu iphong uvin. Aban chal u hitin tua hi changla sah khat hi kit in, changla sah hi Nu Nengjokim Haokip ahi, Nengjokim Haokip ahung kigot ding kahin temin, chule hiche la sah kichai teng la tunia birthday imanpi nu ahin. Mangsana thil phalou bol chu kipah jing jongle, achaina chu gentheina, lungjing um boina jeng bou ahi. Pathen chate kingaito phau hite. Christian maimai nahi, Pathen cha chu nahi. Ole Judas panga, na Pakai jodoh lah a na jao kha em? Apehna peh lou hile tia, mani sei kha ding ngaito lang ching thei jing, leiset hin ko man da. Le tia, mani sei kha ding. Chonung Pathen thangvah in um hen lang. Tuni khat ni ni masang chu van ahung kinem ji le, kin jong hiti banga kimang lheh ding hinam tia kana lungkham. Koiler vahdohna ding seh seh kavahdoh hon masanga sum tampi kana sen hon a. Hitia chu Kugou hin genthei tah a hin sasa a, ama khatvei toh apotdoh ahi jongle, pung hijat ding le a an nana peh ding, atui nana peh ding eiti jin. Kei hi kami mo in abang kom le kana haimil kit jin hitia chu. Kum lhung kei a gei hitia gancha ho ahin bol a. Khen le tuition ahile, kisei mo lheh jing ahivangin ningkum a jong chu kum lhung kei a tuition kala a, nilhah lang ansi hi aman ahon jing phun le hi la khatvei cha, khatvei toh apotdoh a ahung gei ding ahi jongle chapang ho tuition lah toh an hon na kop tange tile, angai poi ni khat toh an kine gei le ipi kho am ati jin. Hitia chu kahung kimanchah kum lhung tukum jong chu hiti ding mama chu kahi kit hon in. Nang ima jouse hi insunga hung kipan ahin, insung akitup teng le khosung vengsunga kingailutna um a, khosung vengsunga kona chu abanban hung che, amasapen chu insung ahi jeh a chu kaga sei ahi e. Ateng le ama thu hi nilhum kei a sei ding hijongleng kasei khop lou ding ahin, achom lam pen a gasei dinga chu leiset chunga hin vel 100 vel 1000 peng jongleng ama tobanga eingailu ding, eihethem ding jipha kimu jou taponge kati hi kei vang. Chuchu Kugou chungchang kaga sei ahin, abanin hitobanga jipha jiching kamu thei hi koima dang ahipon, kani le kagang kati, api le kati, apu jal ahi e. Ajeh chu aman leiset dihtah a ahin pui tho, ahin pui hui honna jal a hitobang jipha hi kei kachan kha ahi e. Hijeh in jong kani le kagang chunga kipa thu sei jou lou kaphongin, tuni kani jong ga hung thei le pha lheh ding ahin, tahsa dammona anei jeh in ahung thei tapon ahin, kagang ahung tho tho in. Keiho hi insunga mou li kahi tauvin, ahivangin kani le kagang in achanu bang bangin eisin uvin, khentum neilou helin eingailu uvin ahile, kani le kagang chunga jong kipa thu sei jou lou kaphon ahi e. Ateng le khosung chilai a hi insung mi toh umkhom lou kahi hon jeh ahin, kati toh jong umkhom lou kahin, ahivangin kin teh helin teh kanei tho tho in, chuchu ipi koi ham tile injo hung houlim inpi pu kapu chu ahin, kapi ahin, amanin jong amou bang bangin, hepi hepu kati vanga hi atunu atupa sanga amounu achapa bang banga eigel hon ahi e. Mi mo ni jongle eitilkhou honin, eiphoh honin, imit thei ni jongle eipahcha honin, amani hi teh khela teh a kanei ahin. Tuni a hiche lai stage kisem ho thil ho jouse jong hi kapu ahin, campus jong isei le kapu ahin nalai jin. Chuteng le ineh diu, anchang jong tuni a kapin eipohdoh peh kit u ahin nalai seh ni. Kapi le kapu chunga jong kipa thu sei jou lou kiphong in. Chuchu iga sei ahile Christmas ni, tukum Christmas lai a chu mite umchan kavet na ahile kathangset kom um ji hi ti dan chu mite chu a inko ko a la asah uvin, ahilou ahile bu neh khom, bu neh khom phat uvin inko ko a mi bu neh hin keini chu pang ho tah kakisei mo ji hi ni. Ko koma tukum le vang Lamka langa iche ding tai kati le, eini iche doh le chapang ho iti da ham eitin. Ahivangin kasei banga chu kapi le kapu jal a kalungmon kit ji ahi e. Keini ban tah in aum jin malcha me them me tam them eiga pe jiu chu kei dinga lungmon lha tauvin ahivangin kanu in achangseh in eihin sin kho, eihin kho kho uvin koima cha nei jong ka ot cha kha pon. Genthei tah in jong hinkho kamang kha pon. Ka u te ho jong eikithopi nauvin ti ahin vang api pen a kanu koma kipa thu sei jou lou kaphongin. Achutah le, Ko Govin hitia birthday man ding ana sei jing ji jeh a chun kanu hin kum thah akiman chai a pat na chu phone in bol jin, birthday gift a ipi kahin choipeh dam ati jin. Ahi chu chu tua hin nute khutsip anchang dong kahi jeh a chun bengbit kangaicha e, bengbit neihin choipeh in katin kanun bengbit jong nakin phat le naki inlut teng naki ken dinga nakikoipeh a atin hijongle nangaichat le tin in choipeh in. Leiset chung hi kive hen lang le birthday gift a bengbit kipeto masapen hi keini nucha kahi hon maithei ahi e. Kanu bou thu hi themkhat gasei ve leng. Kanu hin, kanu ngah lai a chu hoilai che ding hing kating, hoilai muna ga um ding, lekha sim ding ipi hijongle eisonlel kha lou. Kanun eisonlel hi kaji nei jouva bou eisonlel hi. Ajeh chu kamitmo ahe in, insung chalo kafel jou pon. Hiche jeh hin naji lung nahol ding, na tah le gal a kona hi nang chutah le kei toh kihei hih jongle Ko Go ngailutna jal a hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho, kapen nikho, kei jal a jong, kei jeh jong hitin Ko Go khat chunga jong gasei ahile, abul chu kani, katehpi le kanu jal ahi jeh na chun, katehpi le kanu dinga hin vahchoi la deilhen khat athei lou hi. Chujeh a chun, kaloinu ti ding ham, kanaonu ti ding ham, Hoipi in vahchoi la khat neijui seh in asah. He nu na man tam e. Chute la hi eihin sahpeh ding. Keima phat hichan a chun hung kichai paipai tante, kakipah e. Minu ding a Pathen a kon phattheina channa, aphotchenna, na oi sunga lhako jenei, na genthei pi. Na leiset chungchon dingin lengvai in kahung penge. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei ding cheng na tho in. Jan jing jong nom a, choldam ji lou. He nu nei ngailutna sang e. Kei chun kana gel a chu, ipi ham, adang dang in bol ngai ji bang uva khu, deacon board ham khat kou khom a, maicham khat, ipi ham khat asem got ham ti dan a khu kana het ahi. Jan hi kigot dan chu. Akigonu ahung da in, akigolou pa chu kahung e. Ipi jongle, tuni in, amasapen tah in, hitabanga khosung veng sunga, kanu ahi in, kapa ahi in, Laikhutol Haosapi le Haosapu. Chule lamkai ho, speaker pa hi in, chule ngailut jal a, vahchoi la eisahpi ho jouse nabonchauvin. Chen kathangvah e. Hichun ipi hijongle, tuni chun kagel a kahile, jua kanaopan ahin sei le, kalungthim a kamin e. Ipi Pa toh umkhom lou kihi jeh chun tu le pe ahilou le, akinei lou jeh chun, Heni tia kakou jouse chu, tuni kin kanei diu ahi. Hichea hin an vaibol in neihung panpi uvin tia hi. Ahin uva, temna kanei hin amahon jong ngailutna neitah in einoppi uvin tunin achat le nahung pang uvin hijeh chun, kin hi ama hatna tobanga kabol u ahin, aman jong anatoh ding donlou hila hapta khat lang hi kei koma um jing a ipi vah nam ipi bol tham ti chu eidoh tho jing kabol lhon jing ahin. Ama chunga jong kipa thu sangtah in kaphong in ahi. Chule tunia artist a la hinsa ho, chule adeh dia Hoineilhing, ama hi Kuki artist ahin, aman jong, ken jong kiphalam tah a kakou ahin, kipa thilpeh ma kapeh jou lou ding ahi, hijongle ngailutna jal in neihung lhatpeh in katin, aman jong, henge u Gou kahung lheh tin, ama jong neihung lhatpeh jeh uvin, ama chunga kakipah lheh jing in ahi. Chule, le, program khat kah ma chu alhom pen a 10,000 chung chu hi jing ahin, hijongle, tunia eihung kahpeh Minlen ahin, aloipa ahin. Amanin free a eihung kahpeh lhon ahin, ken kipa thilpeh ima kape jou pon, neingailutna hon, ahilou, neingailutnau hi kidang in. Hijeh chun, ken ima pe jou hih jongleng, Pathen in ajat som, ajat jan phatthei naboh, nangni chunga phatthei naboh tahen. Tun kipa thilpeh, Pastor pa, ana kou masapen kating, tuni kasimdoh ding. Pastor pan, kin thempu a eipanpi nachung uva, keinin jong kajo khamkham. Madam ba, bring that envelope. Memento hin simdoh nge. 25 years birthday celebrations of Kimjaithem Kilong and wife of M Gou Kilong, Mangmo Jemkoi, Pa Lomtinlal Vaiphei, Pastor KCHBC, ngailutna neitah a, phat mantam tah nahin dalhah a, kin thempu a neihung panpi jeh in, hiche Mangmo thilpeh kahin pe e, malam in Pakai lenggam na natohna a phattheina chamkim in Pa Pathen in navangboh jing tahen. Ahin pia, Kimjaithem Kilong. Date 5/2/2023, Sunday, Kanglatongbi Children Home. Tua hi nungah Hoineilhing, Kuki artist. Hiche jong hin simdoh inge. 25 years birthday celebrations of Kimjaithem Kilong, wife of M Gou Kilong, Mangmo Jemkoi, Hoineilhing Haokip, Kuki gospel artist, ngailutna neitah a phat mantam tah nahin dalhah a Pakai vahchoi la sa dia neihung panpi jeh in hiche Mangmo thilpeh kahin pe e, malam hinkho in na-o ngaina mangchan vahchoi la ngaitah tah hin sadoh ding in namapui jing tahen. Nahin pia Kimjaithem Kilong, date 5/2/2023, Sunday, Kanglatongbi Children Home. Aman tuni hi phat vamai hung panpi ahin jeh a, keinin jo khamkham a hiche Mangmo thilpeh hiche memento hi kahin pe kigon ahin. Lungset tah in langa hung doh le chun phante. Chi hin simdoh paipai nge, thuchang chom chom hijin. 25, chunglang hi simda tange. Mangmo Jemkoi, Gollhang Wilson Lhouvum, ngailutna neitah a phat mantam tah nahin dalhah a, phat homtoh dia neihung panpi jeh in hiche Mangmo thilpeh kahin pe e. Maban hinkho in nanatoh nanatham nan Pathen in phattheina boh jing intin, lunggel lungtup molso tetin nana vangboh tahen. Nahin pea Kimjai Thengkilong, date 5/2/2023 Sunday, Kanglatombi Children Home. Aman ahin simdoh a, ajinu min a eipeh jeh a chu, ajinu kakipeh sah e. Tun, kaloipa Gollhang Elvis, ama hin eingailu mong mong ahin. Tulai nikho tha chu ihe jing uvin, ama didi hi nikhat a alo hi, kasei khel lou le, 1500 lang alo hin, nikho tha pi di chu hile kapumpi jou hon lou di hin. Hijeh chun hijongle, aman jong eingailu hon in, hijeh chun keinin jong, aman eingailu hon jeh chun keinin jong kipa thilpeh kapeh nom hon in, hiche hi hung lahpeh le phante. Tua hi, kaloipa Minlen. Camera vai man hi asum mong mong pi di hile. 10000 val chu kanei hon lou hin na. Hijongle, envelope a hi 100000 um a, ijat um a. Chuchu nahon doh phat le, nana mu di hitante. Emngu le ajinu chunga kipa thu kasei in ahi. Kana hetsah sah u ahin, Mango hi kakham kham jeng ahi kei hin. Sa tamtah genthei tah na vah ding, birthday khat na nachai ding chu pamai kasa e, katin. Kaphoh poh jeng in ahile. Alunghang uvin. Tunia hi, chia hi kakikim jou lou ham jong, katin. Ahinla, ahung che sunsun hin, ama a kona thuman tamtah tah. Ajinun, aga sei phat chu kagel le, kajinun hin sei phat lou ding, keu tua hi kakitilkhou pat ngai tan. Ahi mo ahile, bong kavah pat lou le boi tai. Chuteng le, pastor pa ho hin, phatthei aga boh ho, kavet na ahile, kaneo a pat na tuni chan geiya hi, birthday kiti hi, kei a dinga chu, an special ahi jengin. Kaman kha mong mong lou. Man, min, man a na kache ngai lou e. Ipi jeh ham itile, masang lang, lai chu school chuti hi lai tah ahin. Ahia chu mithai bai ipi tia nang hin mithai jong nom kha hi, na birthday umlou ham, na pen ni umlou ham eiti jeng na. Kei chun, birthday ida kanei da da ahivanga school kai lou phat tah ahi. Kati jin. Ahile tunia kachate khun hepa, happy birthday ibol lou diu ham. Cake ibol lou diu ham ti. Boi, birthday cake nga 500, 400 pai sangin, von khat eichohpeh in ti join, phachu. Mangmo thilpeh, 25th birth anniversary, Nu Kimjaithem Kilong. Chunu naobu sunga kon situiya nahung kijil a, chunun taiguina na jouse bana anei melhoi sel a, nahung pen nikho tunin kum 25 chan nahin puipa Hatchungnung Pathen in phattheina bulhingset toh namalam hinkhoa napui jing tahen. Wish you a happy birthday. Presented by Sika on 5/2/2023. Tuin secretary apa khut a kon in hung kisang hon jeng kipah inte. Nani na, nani na. Chuteng le, chakon neocha cha jong le, ni kahin gonpeh uvin, hiche hi, kilungto tah a donkhom hon in ti ding la ni ahi jeh in, khat khat hin kilah hon in lang. Hin tui don a na don don hon jeng ding ahi. Keihon tilkhouna thei kanei pouvin, amani a kona seidoh ding joh, jui ding joh ahi phat in seibe da tavange. Lim kila ving kating achaina hitante. An mu lou ding tam kati in, kalung na thoi man in, la phat in pi jeh in, conductor pa chung kipa thu kasei e. Chule, keiho hi, Christmas a pat na chun, lam ho hi kana kihil jiuvin. Chua chu group kakisem un, action team tin kakimin go uvin. Langkhat a chu eijapi jong um maithei lam thim jong kahi pouvin. Hinla, hichea chu group kana kisem a kona chun hiti chun, kahung kimin go uvin hinle. Jaithem in, birthday kaman ding ahin, eiho group ho jouse jong nahung diu ahi e, ilam diu ahi atin. Kei hin, atot kana hisah in, kei jong katot in, ipi natha ham kati le amang, bong khat toh bohcha khat katha e atin. Ale apha jeng e katin, atot in kakoi nalai in, ahinle. Kakihou in le atah hi kahet phat a chun keiho jong. Kaloinu vin, ngailutna neitah a, in kou jeh chun keiho katha nom behseh jeng un. Kabonchauvin, kahung uvin, mi tam chu kahi deh pouvin. Chua chu thilpeh jong hi thupi tah in kape jou pouvin, hinla eiho a dinga nampon aman tam pen kipah thilpeh a chu kahin pe diu ahin, kaloi ho jouse chu hung lang, start le Jaithem hin, hung dingdoh le kipah um inte. Start le, Jai hung dingdoh um ta ko. Kipah um mong mong in hitabanga Jaithem in, birthday amanna dinga hi aman lunggel nei jongle, aji bai in atosot lou ahi a le, imacha hi lolhing lou ding ahin. Hitabanga Jaithem in jipha akimu ho hi, kagel a le kakithangatpi uvin, Gogo jong Pathen in phatthei boh in tin, a inchen sem hon a Pathen in amalam hin ko a, cha le nao hin la inchen sem hon a Pathen in phatthei boh tahen o, keima phat chan tante. Tua thilpeh hung pe uvin katin kabonchauvin, chibai boh un katin lim kakilahpi le keiho phat tante. Cross lampi ahi, gou thil manlu pen, van gou khol ahi, mou von thupi pen, van mou von ahi, vangpha ihiuve, vancha ihiuve. Inchen houna sa, thongphal ahou jo, von hoi tampi sa, von kitup manlu, simthu ngailut sa, gotna theng hi phajo. Vadung tui sangin, lamsi jot tui athe. Jui dia lampi pha, cross lampi ahi, gou thil manlu pen, van gou khol ahi, mou von thupi pen, van mancha ihiuve. Lungthim adang jing. Kala ngailom tah. Dia lampi pha, cross lampi ahi, gou thil manlu pen, van gou kal ahi, mou von thupi pen, van mou von ahi, vangpha ihiuve, mancha ihiuve. Vangpha ihiuve, mancha ihiuve. Loupina Pathen chang tan. Ka Pau ngaitah Pathen, na lungsetna neichan uva tuni nikho jong ka diuva nikho pha neipeh uva, chungchon a jong laimun a chanu Jaithem, chanu Jaithem jong nangman kum 25 jen nahinpuina chunga tuni apen nikho maicham jong ajineina nangma thangvahna sangpen kahin peuvin ahi. Ama jong nangman damna pha a napui a aji angsunga maimo louhela alupna te a dinga jong phunggui changgui kisutna thei nu lhingset ahung hija, aji a dinga jong kingaina thei ji. Nangman mitkim hakim a nahin pui a, jinei thei a nahin koi a, aji angsunga hiti tobang na maicham kahin belkhom thei jeh uva kipana jal a ankong asei nau chunga oivana keuseh hilouva, tahsa damtheina a jong apan a, chule amani nupa a dinga jong hamphatna le nanga kona vangpehna achan a, anei Jesu Christa mina katao u ahi. Amen.